Hello guys, it's me Cynthia Family TV. Please, if you are just coming across my video, help me to share the video. Share am now. Share this baby girl. Share this beautiful girl. Share my video. Let my video go viral so that other people will get to know me and follow my, just press that following button. Please, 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 please support me grow. Support your baby girl. Support me, okay? Thank you guys for doing that. Please, guys, I just come across this Edo voice of Ogbeti video. She wan belong o. Hey, wonder shall never end. See me see wahala. Abeg, make una watch this video. Make una tell me what una think about this video. Help mama to drag it. I don't know whether una dey see am. See am o. She go pack rag. Rag. My people, I no need all this. She pack rag come outside. She say she wan give, even she wan give person. Make una see wetin the person wey she pack the rag come out for, the person no, e come dey try to select. The person no even see one. See am, see am. The person see. The person no, e no carry o. See am o. See. All those one na rag now. See, even person wey no even get anything, no see am, just see. E no carry. Just see, the person e go carry one, e go drop am down. E go look and look and go drop am down. E go carry another one, e go look and look and go drop am down. Just see. Look at you. Wetin you come dey use all those one dey mean? Hey! Edo voice of truth. See am. The person no even carry, see, e come even quick cut the video because the person, you know, the clothes no good. The clothes no good, because if the clothes good, the person go dey happy. Thank you, ma. Thank you. E go dey carry, e go dey pack am, e go dey sell, e go dey. The person no see any good one carry. If you wan give person something, carry good one, the one wey good. Carry give the person, no be the one wey rag wey dem go burn throway. Na you come pack. Even the person no even, you no even see anyone carry. You see am say the person no like am, you come quick cut the video. Una go say, Lady Monica o, Lady, but all of una wan use body imitate that woman. All of una dey imitate that woman for this live video. See you. Just look at yourself, Edo voice of Ogbeti. Shame on you. Look at you. Monica no do you anything, no. She no even call your name. She no analyze your video. You just come outside say you want to, now you want talk the truth. You must to see the truth part two. Part two had already fair come outside. That one don carry another person matter put for head since more than 3 months now. Now you come outside again. Now you must see the truth part two. E go over you. Upon all your saga, upon all your talky talking, your insult, you know this, no view. Shey, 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 no view. Upon all your saga, you no get no view. 300 view, 200 view, 500 view. If you too see view, 800 view, 600, no view. I dey shame your shame. Make you enter. I don first tell you that they say enter house. You say Lady Monica bully your daughter. You are a liar. You are a liar. Now you first come outside talk to her. Even that day I watch the video where person call her say you dey live dey insult her. You dey live dey say make she go bring DNA. Now you first come outside. Why una this live video, una no dey talk truth. Una no dey, if una just sit, una just burn am. Wetin you expect? You come outside, come dey insult am. What did you expect? You first insult her for the first time. You come outside, kneel down, beg. She forgive you. You don dey look, you look for view, look for view, look for view, no see view. You come outside again, say if you curse and you see view, you no go see. Omu gbuwani. Owu e, uwu ye, ohia to gbuwa. Angelegele ohangele to gbuwa. Wa ni pope, wa na, wa wuwa egegbe oho e. She go come outside say she be leader that lead others follow. She be the number one for social media. Na that one una just dey jealous her for. You no go still come outside say, make you still dey tell your fans say, na me be leader o, na me be number one o of your own fans. Because she na her fans she dey talk to. She no come talk to your fans. You can still come outside say, my fans, I'm the leader that lead. Nobody go disturb you. Anyone wey she talk, na una wan do. Anyone wey she bring, na una wan do. All of una go just dey use body dey imitate her. But una go say she no good. Una go dey do like her, but una go say she no good. We dey watch una for this social media o. We dey watch, we dey see wetin dey happen. The way all of una dey use body dey imitate her. But una go say she no good. If she curse, e go enter una body o. Because una wan be like her. All of una wan be like her. All of una dey jealous her. But una no fit be like her. Because she's genuine. She's genuine. Una no fit be like her. Because una get evil heart. Una heart strong. Na only person wey dey talk truth, wey dey see truth, na im go fit be like her. Una, if una see truth, una go bend, una no fit be like her. Edo Voice of Truth, stop this thing wey you dey do before it's too late. You can still say sorry. Una know say Monica no get, she's not like that. She go forgive you. You can still say sorry before it's too late. You can still say sorry. Because you dey offend her. She no call you. She no analyze your video. She no know whether you dey exist. Na you just come outside say make she go bring DNA. Wey you get children? You no get children? Una say na she first talk am. Na so e take happen. That is why also no na mu gbugwa. Ebi o ya sunua. Ebi o gele ya sunua. So that matter take happen. Na so e take happen. Because me watch that live video that time, which is, I think, 3 years ago. Wey this, the other woman with Mama Star happen. Na cooler o, na cooler na cause problem for them. The other one say, go bring, go do DNA. The one wey say make go do DNA, she bring DNA come outside. She go really do DNA. The other one wey say make person go do, she no come go do, she no do. Na then that problem follow come. Okay, they carry the money, they carry the matter come give Lady Monica. That one still contribute her 2 cents put for inside. Una use the matter take tie am. Una come dey lie. Una too say we no dey see everything, how everything dey go. Una too say we no dey see. Edo Voice, go and apologize before it's too late. You wrong her big time. Una know I say she get good heart. If you still apologize, she might forgive you. Go and apologize before it's too late. Go and apologize. Thank you guys for watching. Please, if you are just coming across my video, please.